Nilaini, February 11. Tuni a ding Mate a lian 26, a neu 6 pan 13. Amah in kei tungah na hoih khat hong sem khin zo hi. Mate a lian 26, a neu 10. Jesu pahtawi. Lai-ip khat tungah John Daniels Senior Random Act of Kindness Day, gelkholh loh migit gamtat ni ci-in a kigelh khat om a, tua sungah dollar 20 dal khat le Jesu thu kigelhna lai dal nih om hi. Tua pen numei khat i hong piak hi. A beisa kumin John pen inn le lo nei lo mi khat huh in, Jesu itna thu a genpih laitak mawtaw in taihin si hi. Thugenna le sepkhiatna tawh teci pang ding cih John i go le gam pen tua ni-a ka muh numei le amah tawh kithuah John i innkuanpihte tungtawnin nungta suak ahih lam ka thei kha hi. Mate a lian 26, a neu 13 ah Jesu in numei khat i thu tawh kisai a genna ah, mantak kong ci-in ah, hih lungdamna thu a kitangkona leitung mun citengah numeinu sepkhiat thu zong amah phawkna in kigen ding hi, ci hi. Khrist tunga hih numei i itna in a manpha nilhthau nilhsak zo hi. Pawlkhatte in mukhial taleh Jesu in na hoih sem hi, ci-in pahtawi hi. Pasian in tuni-a i sepkhiatte ama ngimnate a tangtun nadingin hong zatsak dan namin ah numeinu kipiakna zong a tungdang khatin zatsak hi. Tua ka ngah lai-ip pen khuasung lam kim lam pama omte ka hopnop tha hong suaksak semsem hi. Ahi zongin Jesu pahtawina pen lampi nam tampi tak om hi. Mite tungah Topa thu genpih in Pasian itna i nuntakna tawh lakkhia ni. Taksepna tawh Jesu pahtawi dingin kua in hong huzap hiam? Topa na itna in bangci nam migit gamtatna nei dingin hong lawpsuah hiam? Vana Pa aw, Jesu a umte nuntakna in nang kong it sem nangin hong huzap uh hi. Nang kong itna hopsawn nading lampi ka muh theih nang